Kabel mesin milling dari lantai ini masuk, ada 4 kabel lah. Ini warna kuning dapat ini ya, naik lagi ini warna hijau abu-abu, wah naik ke breaker. Nah, ini breakernya warnanya seperti ini. Oke bos, power lah. Ini sambungan kabelnya milik. Nah, ini sambungan kabelnya bubut. Oke bos, kita lepas. Ini kabel CNC ini CNC ya, CNC kita lepas ya, CNC kita lepas. Oke. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان Oke bos, oke. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك kabel dari terapung ke CNC فبأي ground. آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان
تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان Kita ambil YouTube-nya ya, ini jadi cerita nek tuwek sange ya. فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان
خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Alhamdulillah, landing dengan selamat saudara-saudara. Wis diganjeli ta iki? Kok gandeng? Oh, ini gak diparkir ganjel lah. Sumemburat pempang wetan kala wanci kang pinesti sedaya peparingi Gusti salat tingkah munomuni tindak tanduk kang nyawiji linambaran agama agem ning ngaji. Ya ini tak gendong kemana-mana judulnya. Ono urip ono mati Jempolnya mana? padang peteng kang wis mesti bunga susah iku peparingi Gusti ngupaya lan pamarsudi kanthi tulus sing ati padha gayo wahyune ilahi. Oke, siap. Oh, ini. Yo, kiri. Tengah wengi konjuk ngarsaning Gusti kang nyipta jagat iki kang ngreksa jiwa iki sun idung wayah wengi nyuwun agunging pangaksami lepat lan dosa niki panjenengan ampuni kang becik tinulato kang ala sing kirana undhuh ing pakati kang bisa dipirakati peputen kang utama sentosa jiwa raga alas asihe paduka tinepe saka rupeda. Unggul. Oh, cocok iki gawe mokel iki. Ya loro. Ana urip ana mati
padang peteng kang wis mesti bunga susah iku peparinge Gusti upaya lan pamarsudi kanthi tulus sing ati padha gawe wahyu ning ilahi. Tengah wengi konjuk ngarsaning Gusti kang nyipta jagat iki kang ngreksa jiwa iki sangidong wayah wengi nyuwun agunging panaksami lepat lan dosa niki panjenengan ampuni kan peceng tinulato kan ala sing irono unduh wohing pakati lan bisa dipiragati peputen kang utama sentosa jiwa raga welas asih paduka tinepi saka rupita. Yo, pray gini, lurus gandeng. Bos, Rene titik. Ah, up, wis. Ya, sip, wis lurus aja, lurus. Ayo, tanganin di tangane. Oke, tangane. Tanganin di tangane. Mendarat dengan selamat, sudah masuk ke workshop ini. Mesinnya ada 2 unit. Nah, ini siap bertempur. Nah, ini tempur ini. Nah, ini tinggal di leveling sama dibersihkan ini. Oke bro, sip.